Shalom horas dihita salutna manang di dia pehita maringanan. Tikion jupang do pehita di ABC Ministry. Kami na opat amang pandita El Sianipar, amang pandita M Hutasoit, dot amang pandita E Purba. Na tikion pajupang hita persejaran paduahon naman na uluan persejaran hita tanda hagogon ni debata. Ayat siya pilon dihita ayat siya pilota sangonon na tersurat dungi ninna Jesus mandok ibana audo aheheon dohot hangoluon na mangoludo na porsiagi au nampe mate ibana jala ganup na mangolu jala na porsea dia na sutupa mate ibana saleleng-leleng na porsea do ho disi Yohanes 10 ayat 25 1-20. Martangiang mahita na dibayin amang pandita M. Hutasoy. Martanyang mahita. Ale manami gebata Jehovah na di surga. Tuhan, puji-pujian hasangapom ma dia dopamu upasarat kami. Ditikyon naing marsiajar hami sian hatam lebadia. Urapi mahami marhite tod di porbadian. Asa boy di guru hok kami, jatusi hami, jala di parangulok kami, siganu pari. Pasu-pasu saluhut na bigi hatam na badia marhite channel ABC Ministerion. Pos doro hanamele Tuhan, jala sesamu saluhut na kadosa-dosa namin. Ramoti mahami, usob bau kami matang yang namion, marhite Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mulai itu pendeta amang pandita M. Hutasoy nama ben seretang yang buka di hita di persejaran di bagasan saminggo. Uluan ni persejarata taula kosalnai tanda hagogoon ni debata. Adong sada persejaran di hita di sabat potari matsai argado hasitongan on di si Yohanes asai do dalanna dina papatarhon akka ulaon hagugon ni Jesus. Yohanes mameyakon dalan laho pabuahon habadion ni Kristus. Tuita hamang daina namanaton manang didia pehita maringanan di bagasan saminggon tabege masada persiajaran dihita na membain sada patorakon dohot suku-sukun dihita di manang didia pehita maringanan dan nam uluan persejaran padua honon. Moliate tu padita si manukalit nang dibain jahon uluan di persejaran padua honon. Suku-suku majo tu padita Hutasoit sonarion. Moliro ke si Johannes masargado hasitongano di si Johannes. Jalangai surat tobdo jalang ata jahat persejari. Mangihut amang padita tu tadda hagugon ni debata na mangalehon 5.000 halak mangan zonok di hari raya Paskah. Gabe gudang do jamita nama meakon ya Yesus sarobang do si Musa. Dia do amang padita. Boy patorang apa amang padita son. Mau lihat amang pendeta nami, amang purba, buasa di doko sarobang yang gosi Musa dohot Yesus, alana mula ta pikir-pikirin aing si Musa sada panugunugu doon ima dipakai debata si Musa manugu bangsa Israel ruar siat tanu Misir tu tanah Kanan.
Soalnya donang Yesus Kristus manubuhita ruar sietano partibion nanaeng nakok tu puta tano kana. Ima molo Yesus. Soalnya musa di partudoson detik kina mangalem mangan 5.000 halak ima na pinatupan ni Yesus. Kalau tabayakon noeng 5.000 halak mangalem mangan. Ang namin os be gudang niyon akka ketringan tu dia nama pesano no kan itu. Ala di bayar Yesus do tadda halongan. Ima marhite 5 roti dohot 2 dekke. Nah, jadi detik kina mangani nasida sudah sagak nasida namangani marlas niroha. Lobi 3 karajak tahena lobi. 12 kan. Ah. So ni do nang debata ditiki panugun-ugun ni debata marhite si Musa sian tano Misir tu tano kanan dilihat dotong mangan ima bangsa Israel ya 1.000 bangsa Israel dilihat mangan 12 suku. Jadi dilihat mana lalu diputiki ya baru mangan nasi dia saga. Jadi ini makanya didokon gawe herana sarobang doa si Musa do Yesus. 12 suku. Di partudoson nakani 12 karajang lobi si pangano ditiki Yesus mangalem. Jadi on taringot tu jono muse hari Paskah ima nadilen ni debata manang nama itu Yesus Kristus 5.000 mangan tu hari parningotan haluaun ni bangsa Israel siat tanu Misir tu tano kanan. Itu makana didok dison sarobang si Musa dohot Yesus Kristus. Ini mah amang pendeta nami. Mau lihat ya? Oke, mulai godang tu pendeta emu tesoit. Mangiton museng tu pendeta sianipar, adong suku-suku museng tu pendeta sianipar. Mahiton muse tu nadilean mangan 5.000 halaki amang pandita. Dia do na patuduhon na ibana do panurangan i. Pasak matu pendeta amang pandita El Sianipar. Mauleate marlabo pusuma upasatami tu ama padita si manukalit na pasasukun-sukun. Na mangihuk musena dilehon na mangan 5.000 halaki. Di dia do na patuduhon na ibana do panurangi. Sian agugun na dipatuduna na mangalean mangan argana 5.000 halak. Ngadi patorang amang padita nakingan utasoit bohado di patu pahati hai halongangani dapatun hagugo do imana na lobi do 12 apang anggo si panganoni sasitong na dang tarbahen ni halat narong di portibi patu pahon hagugo na songoni mulai sa si Musa pedang duburi patu parupe tang yang ni si Musa rutu debata jara debatado na marhuaso na patuaton halongangoni di zaman ni si Musa. Nasongoni di na leon na mangan 5.000 halak argani jolma manang torok ni jolmai na sitong na patuduho do imana do debata na tua sebona gijang na mangele haluaun ala imana do hangoluani. Jadi do masongonon Yesus makdokon audo nuaing audo sogot. Lapatan na jalodo hatan si Musa. Di buku 5 Musa. Audo nuaing audo sogot. Artina debata na monotong do mana. Na sumuba jalan na marwaso di Portibion. Jalan na marwaso di Benua Gijang. Jadi dung di patu pa Yesus anggo hahomion. Manang halongangani mangalea mangan argani jolmai 5.000 halak. 5.000 halak didok masongonon. Nah tutuna hudokot tuhamu idok Yesus ma. Didok son
Dilului hamu pe ahu, nda ada na manopot rohamu na tadai. Jadi dilului pe Jesus asa dan na manat dan nasida manopot nasida bahimana do tadda jala panurang nadi padaton ima si palua manang mesiasi. Daun alai na marpikir nasida tapadiri maimana nagabe raja na manguluho kita asa di palua kita siang gonggoman ni bangsa Roma. Jadi gabe harajaun haportibio do na di enak nasida di bagasa rohana. Jadi dang dapot ni nasida bahwa tadda na patuduhon imana do raja na tus manugijang na mangaleon hango dua surasuda. Idot masongonon. Jadi yang guhamu dan itadda hamu ise naroon na makakadot tamu dikatakan alana dokon ay audo si tidakon amai ima debata na mangalehot anak saya itu bertibio dan kita dinasida jadi doko songonon unang masih panganon na lo salpu ulahamu alay si panganon na miya di roh di ngoluam ma sialang liling na ima na naing lehanon ni anak di jorma itu hamu ima Jesus Kristus jala ibana do naridok ni hatai jadi doko situ na toropima tu nasida dia mabahinon nami asa hulahami akka ulaun lomon rohani debata harus silon nami asa terulhami akka sulah lomon rohani debata didokko Jesu ma hapor sehamu ma aune sulah debata ima ulaun lomon rohani debata jadi ikut doi mana dia porsai na panurirang na dipadatun ni tu si Abraham tu si Jakob nak tu si Adam nak tu si Musa iman na dispaluai jala na dibereng nasida ulo di halongangani ulo tembagai ima lapatan na au mai lapatan Yesus Kristus jadi dokon dia masih lo nani samulon hapor siamu mau anak dibata jadi dokon sono dungin na nasida ma asa dia matad da si bahenomu si daun nami asa tuk persiahami di hodo si ula hodo debatasi paluai tong do penasida mangidot tadaham si ulang nami hape nung nga dibereng nasida halongangan na patroh Yesus Kristus mangalean mangan argani jolmai 5.000 halak didok ko Jesu ma damang ido na mangaleho tuhamu roti na tutu jala na siap banua gijang jadi omma na dokon na tunasida ahado na patuduhon hagugo na mangalean mangan argani jolma 5.000 halak asa na tadda imana panurirang ni dokon ma anggo ulas songoni dang tarbah ni jolma na ron di pertibion holan faso ni debatado jala imana do debata na tua semana gijang nagabe si polo jolma imana do panurangi jadi omma amang si kalit na buh pasahat na mangalui suku-suku muna mardongan mauliate padita siani parna pa tolhason torang jala takas dia tudu na patuduhon ia Jesusi panurilang na sulirakko dina jului tumadita utasoe sonari Nauli amang. kusukun na sono amang padita dina patupaon hagogo Jesus tunabapitungi buasa sian orbuk di bay Jesus la pamalupon ahado ipolana tuhita saonario nama boy patorang amang Mauliate amang pandita epurba. Detikki patupahon pamalupon nama pitung Jesus wasa ikos sianorbu. Molo tapi pikir dono aing sahala nama pitung nahurak si malolong on sahit natung macairenge dong. Tu dia pekos si tugu-tuguon. Pasotuk tak tutup las gadap. Olo mai mahua. Olo mai tukap. Molo dang adok panugu-nugu kan. Kenapa ketok panugu-nugu di bana. Ya. Jadi buah sama ikon sianor buk nitanoi dikocok. Yesus ma orbuhi baru
kita pelpon. Nah, dilakopon tu si malolong ni nama pitungan. Jadi, molo Yesus markuaso do, margugo do to hatta Yesus pamalupon dakpo like ko paketano boido. Nah, boido hola didok malum maho, marnida maho, mamereng maho, boido ninna. Alay itu tuh sama suku-suku niamang pendeta purba, wase ko sape sianorbuk di bay. Nah, alayom masada tuhita barita. Taringo tu panopaon ni siadam dohok sihao. Ya. Ikon adong imaha. Adong bahan-bahan na. Kona siya tano dibuat, digana masih ada. Dungin dia buson hosangu dia. Jadi namar ningot di panopaon dohita diti, dibayan Yesus dibuat sian orbuk ni tanoy. Ya, ilakop tu si malolong ni nama pitu. Gabi boy marnida maho nin manang laos dia dicuci diburi ias gabe boy marnida. Jadi napa hoton barita haluau ni do ima taringot tu Yesus na manopa siadam. Jadi boy do sian adong bahanna sian alakna boy do holan atas sabing. Jadi impolana tu kita asa songo dia ma Yesus na detik ke permulaan nai manopa siadam. Jadi boy sian orbuk ni tanun. Jadi molo mate pe hita mula do musia itu dia tu orbuk ni tanun. Jadi dipakai tu handoi nabi mabain barita hadua. Lima taringok tu Yesus Kristus nama bain haguguun na. Ya. Huruf na kaningan boy markite hata pe boy markite ha. Ya parnia lam na pangalaman. Personi ma perniulan na amang pandita nami. Mau lihat. Mulai tegorang tu amang pandita mutasoit na patorakon sada persejalan di hita. Lanjut tu hita tu pendeta Elsianipar malanjut ton sian suku-suku ni pendeta amang pandita Purbana King songonon anu suku-suku hampir sarupa otik. Suku-suku na songonon amang pandita Sianipar. Nama pitung di pamalum Yesus. Jala lam tutorang do di ida. Alai di dok akasitua ni halak Yahudi amang pandita. Gabe mapitu. Buasa songoni amang pandita. Pasama tu amang pandita Elsianipar. Suku-suku nauli mo namang padita si manukalit na manguruti hatorangan ni amang padita hutasoit na di pamalu na mapitung tubu. Siang hati tubuh na mapitung imana. Jala ulaun na mangido-ido do. Jala itat da jolo mado imana. Na ido ha dusian haitekon na sahat tu na magodan. Jala didokon di bidu pasiahon kitab Yohanes nungatang anggo dagingna. Molo bahasa ni hata na bade molo ngatang dagingna marpikir peimana makatai peimana jala mangalusi jala menanggapi kehapata peimana nungatang betong anggo di pangalahona. Jadi nu on nga mapituk tubuh. Jadi di pamalum Yesus mana sida. Jala ditijuri do tanoi, jala di pauli do gabbo. Oddo nagabi masalah. Di pauli do gabbo. Jala di dalohom matu matanai. Disuruh maimana marsuap tudano siloam. Jadi dokko masungunun. Dia 10 opat. Bidu pasehon kitab Yohanes. Alai ari sabat do tongon ujui di pauli gabboi dohot na mangukap matanai. Jadi toho dari sabat. Jadi hampir sarupa do diskusita na di hari minggu nasalpu. Na di kolam Bethesda manang di paridia Bethesda. Dari pamalumna dari sabat. Hehe maho hidak malagemi. Jadi hiras maho
jala hidda malagemi. Jadi sonari di cerita na pamalupon na mapitung di hari Sabaton, dia na mapitung siya tubu, tohotik kini ujari Sabat. Jala aha di bat Yesus, pauli gabbo imana. Jadi na julu mulai Sabat pe, citok kado marsitijur tuduh-duhut. Ay napanapot duhut ido imul marsitijur dari Sabat. Na marulau doi iro kan na magulasilon na di tokka to kan jadi on marsitijur imal totano di pauli gabboy gabi gabbo. Jala di dalohom matu matana jale suruh marsua. Jadi gak bisa ada berita nasardon di kota Judea. Jala di sukum may mana. Ay si diri namang ido ito hodoi. Ada lokon dang nasumat do itu mana. Dang imana ni ada lokon ahau doi. Isi do na pauli hom matami. Nagay hom marnida. Namar guardia sido di dalohom magabbo tumatakku jadi sumur suam jala marnida mau. Jadi dokodo anggo jolma na dong di portibion dakkeado pe na boi pauli matani jolma na mapituk sia tubu boi gabi marnida. Alai sinasida sa sitong na nunga marpikir isero na amat taon na gabi arhuaso na boi manguka matani jolma mapituk tubu. Alai gabi mapitung gunasida. Di sukum mana tua-tuana. Bohado. Isiro na pa manguka matani dadanak munon. Dakku boto. Rumangna. Jala boha imana marnida. Imana masuk kamu. Jala nungatang anggo dagingna. Ngabui imana makatai atas dirina sadiri. Jadi dokum masongono tunasida. Isukuma. Ai sero na pamalupoko, jala bohado ipamalu. Didok masongono didok na malumi memana. Nunga ihu pabua tu hamu, na suribigi hamu doi. Naing begemuna musia sa upat orang, na naing sisian na do hamu. Jadi, na naing sisian na do hamu. Alai anggo na mapitungon, nunga gabisisian na imana. Partedon na penunga malu, parnidan na penunga malu, siya pardagingon, jala nga gabisisian na. Alai didokon na torofima, lumobi hala parise do si botos didokon sonon. Didokon masong imana. Dung disurahi na sida maibana. Horo sisian na, anggo hami sisian ni simusa do. Jadi gabi mapitong guna sida. Dang manada na sida di halongangani, debatado na tus mergijang na mangulahoni, ala dang tarulani jolma na margogos itu pe bertibion na mangulahon hamalumon na songoni. Jadi gabe di pabali do na sida, siya kutai jala di botis di pabali sida sa kutai, ala na sitongi di patorang. Jadi si pata nasitok pe di pabua tu hita, ol tababali jolma na pata, hato nasitok tu hita. Ala di pabali si desa kutai. Bahasa Indonesia mengatakan ada dua istilahnya. Dikucilkan jala di antara kokon diusir nasida. Mol bahasa Batak kolah sadahata do. Di pabali dikucilhon jala diusir siak kutai. Jadi gabi mapitong go nasida jia partodion dang manat dan nasida. Nadi pai mai manasidai na tinaga pasane gabi spaluai imana do. Jadi ditiki na sarupai datong nasida hamaguado raja na palu nasida sian gonggoman ni Roma jala tongdo nasida hamaguan dima nama diriho raja di nasida na buon nasida tu haluaun nasalim na omma amang padita na boy hupasahat na mangalus kumuna mardongan mauliate. Mauliate amang pendeta nami, amang pendeta El Sianipar. Tung macai sikop di patorang, di mana pamalupon nahurak si malolongi. Alai suku-suku majo tu amang pendeta E Purba.
Nga gudang di bay Jesus akatadda-tadda halongangan. Adong nahurak si malolong manang nama pitung boy marnida. Aka napapang boy mardalan. Gudang aka tadda-tadda halongangan na binan ni Jesus. Alay gudang dak porsia jolong. Mohado baynon ni Jesus mangguguhon hataan. Toni ma suku-suku tu amang pendeta purba. Jadi Patorang amang majo. mulia te, memang sonido somal na memang terlumo bitu akka manusia na mangulu rodi sedarion. Nala porsia tu debata, porsia tu Jesuson, moldo. Nang penunggudang, nunggu tada nong dilehon debata tu hita. Hosa hanguluan, mata niari, alogo sude may dilet tu hita, dang ima kita gay porsia. Ale di sadatiki, di nang nunggudang pinatupan debata son na dokeni amang pandito tasoet, do nang tapar seja di nakingan, di leon 5.000 halak mangan, lobi 12, 12, Apa? di ipamalum na mapitong siyan na tubo, ipatupad Jesus mamusek kasada hahomion manang hagugoon. Di ba dipahehema si Lazarus. Molo tabuka pa sejarah non, jala tapar sejari, ngasongon na adong uap ni si Lazarus siya kuburan ni. Alay hola di ko Jesus songonon. Hehe maho, haruar mahoin na, hehe ma si Lazarus siya kuburan ni. Molo tabuka di pa sejarah dia di Yohanes 10 ayat 44, dungi luar matutu na matei. Lilit dope saputi tupak na doh tutangan na. Jala alit sekai tubuhina. Jadi dojok Yesus ma. Har hari hamumay. Asa merdalan iban. Di patu pada batama di pahehe masih Lazarus siya na mate. Bolo tabuka di ayat 45 di Yohanes 11 ni dokon. Jadi torok masian akka Yahudi lang rotu si Maria gawe porsea ibana dung di ida nasida napi natu panai. Ola nyon agudang na porsea. Agudang na porsea ganup nida narotu si Maria nama ni si Maria dikii na marhabu ni roha si Maria dinamate si Lazarus. Alahi, multa buka masih diuduti masih tuaya nai. Adong do pinaso porsea jalan nama kabada. La tu akasi tuani malim lau majeheo Jesuson, la pamateo Jesuson. Meng soni do somalna Yesus yang gia mahita. Ibai patupa Jesus sian na ilemangan di pamalum na ray di pali diabetes dah na patapal sejari di pamalum na mapitung siya tuwi mana mapitung. Asik kok beda batane yang tadai nan asapuy ta porsia tu Jesus. Ali di guguho Jesus musekan asaboy songo dia do nakusukod pa dito taswet. Asaboy lamang guguhon hata ni debata di pahehe Jesus ma si Lazarus nong opatari mate. Jadi ngadi guguho debata soni hita na ubegesa manang dari dia peta maringanan. Lam guguho maha porsiot tu debata. Gudang tadda songo ni hagugo na binan debata. Lam taha porsema debata. Namate pebo di pahe Jesus berarti di narono Tuhan na paduali molomate pehita hehe meta di harajaon surga na pinaradin debata tu ita. Soni mamang pandita uta soy. Mauliate ma amang pendeta purba. Jadi nunga palatakas besude songo ripunan ni parsejarata di nata guru hosa minggon taringot tutadda hagogon ni debata ima ikon mangulu dohita di bagasan hapor syot tatu debata. Sa sitong nadak kolek konsialanita da halongangan asabuy hita porsia tu Jesus. Ahana ni dok ni hatana taulahon. Jadi malahu jaha di ripunan ni parsajaraton. Ngolu ni Kristus mangaleon hanguluan tu portivion marhite hatana. Marhite hatani Jesus pamalupon na marsahit dohot pabali sibolis marhite hatana nagabe paday maktao pahehehon ng mate
Jala situan natorop marnida hata mardongan hagogon. Ima hatani Yesus Kristus. Ibana pasahaton hatani debata. Songon ibana nong makatahon marhite kapan uriran. Jadi tudoson songo pamatak taon diradoti marhite si panganon. Songonido nang dohot partodiota diradoti marhite hatani tuan debata. Jala ganup todi ikom majakon ngolu marhite hatani debata tu kita. Jadi ima hagogon na di partupan Yesus di parsejarata di bagasan na sakadabon manang sanggup bason amang pandita nami. Mau lihat mas, saya di pastu Tuhan kita sudi. Mulai tegorang tu pendeta amang pandita M. Mutasoid. Na tu hita sude amang pandita L. Sianipar. Amang pandita E. Purba. Do amang pandita M. Mutasoid. Na hita ngapatorakon di bagasan sa minggu. Baik. Tutup ma parsejarata tadi tangiang tutup na dibayan amang pandita El Sianipar pasak matu pandita amang pandita Ala nundo rim jalasun ulauta diskusita taringon na debata besadarion tapasada marohata martangiang mahita. Ale Jahoba debata nami na marhabangsa di benua gijang. Tamado hami pasahaton puji-pujian hamolateo Tuho. Ala dia lusihodo pangiduan jala tangiang nami. Dio kodot to di porbadia. Asa marbisu kami di namangrangi hatami. Jala dapot arta na muli hami ali Tuhan. Homian di bagasan ate-ate na pikiran nami. Sayang giat mali Tuhan. Tabay di hami diaka semangat na baru. Na ako mang kalujaho ko mangyagi ho di bagasa po nami. Asa totok pamijuk pang doto di salhuk perguling berhulo nami. Jaro tadahami maho. Hatam nong tarisyo kami ali Tuhan. Tuaka situan na toro. Jala na malin haguguko di jolo di ujun ngulum. Apa tuduhon. Hodo panurirang Mesias. Yesus Kristus si paluai na to sa munagijang. Sayang giya mamang nabasa. Hulaho kami nagabi lomba ni roham, lomba ni bata ama. Ima maka porsay Yesus Kristus na disuruh di bata ama. Na tua sa munagijang. Na paluho kami. Nagabi bangso na pinaluam. Marhite Yesus Kristus nang mate tarsilang di Golgota. Amang nabasa. Na mangido hami di mangudu dia keperngulon nami. Sa ileo matu hami ngulu na baru. Jala rohan na baru. Tarbaik kami hom mertua sian akahami anak kone peluam. Mangulahon, mamereng, marnit, mambebige, makatahon, mardalan mangulahon. Saluhutna naho Bartoloman roham. Sesama salut akadu sa panusun nami. Jadi hom matu hami ngulu na baru. Upasa kami mon marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. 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 Oke mulai tegorang tu amang pendeta El Sianipar nama bain tangiang tuhita amang dainang manang didia pehita maringanan hami mandok tuhita salut na asa hita sude man like subscribe dohot makomen ya kami mendok melihatnya na setia ya na terus menonton ABC Ministrion dohot makomen na denggan di ABC Ministrion setuhan mamasuh hita saluhutna jadi kami mendok tuhita salutna Horas. Horas maka maringin firman tadi matul. Salam. amin